Durante siglos, la historia situó a Rollo en la sombra de su hermano Ragnar. Sin embargo, es fundamental comprender que Rollo jamás aceptó un rol secundario. Cuando las incursiones vikingas alcanzaron las costas de Francia, él tomó una decisión crucial. Eligió tierras y poder en Normandía sobre la lealtad a los suyos. Esta aparente traición fue, en realidad, la génesis de una dinastía que, siglos más tarde, transformaría Europa. Cambió el hacha por la corona y su linaje determinó el destino de reinos enteros. Guillermo el Conquistador, su descendiente, sería pieza clave en la conquista de Inglaterra.